Яратаһың ирек, акса һине әйдәй, күп эштәрең таяк астыннан. Ирекле кул, үҙең шуны белмәй, йөрөйһең һин кеше башынан. Кем һин кеше, кайда тыуҙың, ниндәй һыуҙы эсеп үткәнһең? Ырыуың кем, ата-бабаң кайда? Үлгәнме? Юк, ул һин үлгәнһең. Һин генә хак тиеп уйлайһың һин һәр саҡ, маҡтау көтәң һуғып күкрәгең. Хәмер ҡолло, үҙ-үҙеңә һин ят, тик кеҫәңә файҙа эҙләйһең. Кем һин кеше, ҡайҙа тыуҙың, ниндәй һыуҙы эсеп үткәнһең? Ырыуың кем, ата-бабаң ҡайҙа? Ул һин үлгәнһең. Уйыңда тик аҙыҡ, гаджет һиңә ҡыҙыҡ, кейемеңдә затлы тик йөрәк. Йөрәгең бикләнгән яңы заманалар, көс етмәҫлек булды бигерәк. Кем һин кеше, ҡайҙа тыуҙың, ниндәй һыуҙы эсеп үткәнһең? Ырыуың кем, ата-бабаң ҡайҙа? Юк.